C'hwer vihan nanar. Bet Tony Kenyon. Chuchu muchu. C'hwerig vihan en deus beut nanar. Deus d'ober la laïk d'ur babig e memam nanar. Iober la laïk de ar zik iman e me nanar. Ne veitch laouen I rein ar chud d'ur babig a oulen tad nanar? E vain m'em banne choukruer yon e me nanar. E om he deus d'ober beuk e me mammig. Mammig e me nanar, sell d'ar me hastel. Sekour gunain kibelain ur babig e me tadig. A gelet ur an roari kas m'em bag ar un deur a oulen nanar. Chatu e me mammig prest ar babig devant d'ober toutou. Nanar ne reskont chet, get I roari ema. Lakaat a tadig ar babig en I gavel. Hag a ziain era get mammig a veit ober un dishwurtz. E keitse e kendal nanar de roari. Krog ur babig de ha main. Mammig, tadig, hi ober trouz ima e me nanar. Tadig ha mammig zo chomet kousket vat. Hag ur babig de Yudal. Ha Yudal, dalmat. Ha Yudal, ataou. Non ur an nanar de sellet er c'havel. E an ain ra er babetch de Yudal.